E kila na wai ni mataqu. Veidraki ni bula au curuma. Gaunisala e rui Your past will be washed by rivers of grace. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Turn this around. Deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. Ena vakavinavinaka na Kalou vei kemuni ena aua keimami sa mai tiko kina oqo. Raica sarava tiko ga na nomuni loloma na Kalou, keimami sa qoroqoro. Keimami sega ni vakamacalataka rawa na nomuni cecere kei na nomuni vinaka kei na neimami bula. Veika keimami lako curuma ena veisiga, ni sa tiko ga na Kalou, ni sa veivuke tiko ena loma ni lakolako. Keimami sa vakarokorokotaka na yacamuni ena yakavi edaidai, ni rawa ni keimami curu tale mai na vale ni veitavaki ena bogi nikua. Me keimami mai ena vakavinavinaka vei kemuni era sa curu mai na luvemuni ena yakavi edaidai. Me keimami vakavinavinakataka tiko ga na loloma levu sa soli wale tu vei keimami ena veisiga. Sa tiko rawa tale kina ena yakavi ni siga edaidai. Turaga, keimami sa laveta na gauna vinaka oqo ki vei kemuni, na soqoni ena yakavi ni siga nikua. Na veiyalo yadudua sara sa dabe ena bogi nikua. Vei ira era sasaga tiko beka mai na Kalou, na veika taucoko sara ena vakayacori ena soqoni ena yakavi edaidai, me na vakavinavinakataki duadua ga kina na yacamuni. Vinaka vakalevu sara Turaga na tiki ni gauna oqo. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Keimami sa bauta na cakacaka ni meca, na cakacaka ni butobuto. E sega ni dua na nona tikina ena loma ni vale oqo ena bogi nikua. Me na vakacerecerei duadua ga na yacamuni ena bogi edaidai. Ena nomuni veika taucoko ena vakayacori, na tukuni yalo, na lagasere, vakauasivi na nomuni vosa ena rogo tiko vei keimami ena bogi edaidai. Turaga, ni liutaka na veika taucoko sara me na vakacerecerei duadua ga kina na yacamuni ena bogi nikua. Keimami masu, sega tale ni dua na yaca keimami masuta, na yaca ga i Jisu na Luvemuni, neimami Turaga ka neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Mo ni kusa mai ko i kemuni na veiwekani, meda mai laveta na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, haleluya ki vua. Mo ni kusa mai. Mo ni kusa mai ko i kemuni na veiwekani, meda mai laveta na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, haleluya ki vua. Mo ni kusa mai. Mo ni kusa mai ko i kemuni na veiwekani, meda mai laveta na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, haleluya ki vua. Mo ni kusa mai. Mo ni kusa mai ko i kemuni na veiwekani, meda mai laveta na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, haleluya ki vua. Meda mai meke. Meda mai meke ka sere, laveta na noda Kalou. Jiova, cecere na yacamuni. Meda mai meke ka sere, laveta na noda Kalou. Jiova, cecere na yacamuni. Mo ni kusa mai, o. Mo ni kusa sa mai, koi kemuni na veiwekani, meda mai laveta na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, haleluya, jiova. Vakadua tale, mo ni kusa mai. Mo ni kusa mai, koi kemuni na veiwekani, meda mai laveta na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, haleluya, jiova. Meda mai meke. Meda mai meke ka sere, laveta na noda Kalou. Jiova, e cere na yacamuni. Meda mai meke ka sere, laveta na noda Kalou. Jiova, e cere na yacamuni. Jiova, e cere. Jiova, e cere. Tui ni Kalou qaqa. Dodonu mo ni rokovi me gauna kecekece. Jiova, e cere. Jiova, e cere. Tui ni Kalou qaqa. Dodonu mo ni rokovi me gauna kecekece. Jiova, e cere. Jiova, e cere. Tui ni Kalou qaqa. Dodonu mo ni rokovi me gauna kecekece. Jiova, e cere. Jiova, e cere. Tui ni Kalou qaqa. Dodonu mo ni rokovi me gauna kecekece ga. Dodonu mo ni rokovi me gauna kecekece ga. Dodonu. Dodonu mo ni rokovi me gauna kecekece ga. Au reki. Au reki, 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 reki vuabale na reki. Ki vei au, au reki, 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 reki vuabale na reki. Ki vei au, au reki, au reki, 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 reki vuabale na reki. Ki vei au, au reki, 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 reki vuabale na reki. Ki vei au, o e tale vei au, Yalo Tabu ni Kalou ki vei au. O e tale vei au, Yalo Tabu ni Kalou ki vei au. O tale vei au, ki vei au. O e tale vei au, Yalo Tabu ni Kalou ki vei au. O e tale vei au, Yalo Tabu ni Kalou ki vei au. O tale vei au, ki vei au. Au reki Jisu. Au reki, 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 reki vuabale na reki. Ki vei au. Reki. Au reki, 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 reki vuabale na reki. Ki vei au. O e tale vei au. O e tale vei au, Yalo Tabu ni Kalou ki vei au. O e tale vei au, Yalo Tabu ni Kalou ki vei au. O e tale vei au, ki vei au. Sa Kalou veivakurabuitaki. Sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova. Laveti Jiova. Sa cakacaka mana. Ena yaco. Ka ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Sa Kalou. Sa Kalou veivakurabuitaki. Na bete Jiova sa cakacaka mada. Ena yaco. Ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Ena dela ni sega. Ena dela ni sega, sa yavavala na yalo i Jiova. Kaukaua ni nona vosa e veivuli kina. Se bera. Se bera ni veisau nona yalodina. Sa Kalou dina. Ena dela ni sega. Ena dela ni sega, sa yavavala na yalo i Jiova. Kaukaua ni nona vosa e veivuli kina. Se bera ni veisau nona yalodina. Sa Kalou dina. O cei tale? O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? Jisu ga na Tui. O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? Jisu ga na Tui. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai ena vukumuni. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai ena vukumuni. Noqu vinaka sa Jisu. Noqu vinaka sa Jisu. Io. Noqu vinaka sa Jisu. Sa Jisu. Noqu vinaka sa Jisu, na nona Tui na Tui. Noqu vinaka sa Jisu. Noqu vinaka sa Jisu. Noqu vinaka sa Jisu, na nona Tui na Tui. Noqu vinaka sa Jisu. Noqu vinaka sa Jisu. Haleluya, sa Jisu. Noqu vinaka sa Jisu. Noqu vinaka sa Jisu, na nona Tui na Tui. Noqu vinaka sa Jisu. Noqu vinaka sa Jisu. Noqu vinaka sa Jisu, na nona Tui na Tui. Haleluya. Noqu vinaka sa Jisu. Na Kalou sa sega ni se veisau. Kalou yalodina vei kemuni. Lagiti rokovi talei. Cecere uasivi tudei. Lagilagi ka totoka na nomuni sega. Keimami dua ka rokovi kemuni. Lagiti. Lagiti rokovi talei. Ni cecere. Cecere uasivi tudei. Lagilagi ka totoka na nomuni sega. Keimami dua ka rokovi kemuni. Lagiti. mate sara. Tui ni tui, Turaga tale ga. Keimami cuva ka rokovi kemuni. Tui ni tui. Tui ni tui, Turaga tale ga. Keimami cuva. Keimami cuva ka rokovi kemuni. Tui ni tui, Turaga tale ga. Keimami cuva ka rokovi kemuni. Haleluya. Haleluya. Io, au cuva. Na nomuni serau e wavoliti au. O, au cuva. Na vakamolimoli. Kei na lagilagi. Kalou ni veikalou, noqu Jisu, noqu veika kece ga. Haleluya. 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 Na nomuni serau e wavoliti au. Au cuva. Na vakalevu Turaga Jisu. Na vakamolimoli. Na vakalevu. Na lagilagi. Nomuni na lagilagi na Kalou. Nomuni na Kalou. Kalou, noqu Jisu, noqu veika kece ga. Haleluya. Na nomuni serau e wavoliti au. Au cuva. Vakamolimoli. Na vakamolimoli. Kei na lagilagi. Kei na lagilagi. Haleluya. Hallelujah. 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 Hallelujah, Jesus. Vinaka vakalevu Turaga. Hallelujah. Na vanua cava ga iko tu cake tu kina ena yakavi nikua. Sa da mai toka oqo ena otioti ni Siga Tabu ni vula o Noveba. Sa balavu sara na ilakolako ena loma ni yabaki. Loma ni ilakolako ya e duidui na veika eda lako curuma. Na veitagede ni bula eda lako curuma, na veika eda sotava. So na gauna eda tagi, so na gauna eda marau, so na gauna eda yaluma, eda vutugu. Ena ilakolako eda lako voli kina ena dela ni vuravura. E dua ga na ka e sega ni veisau, sa i koya na loloma ni Kalou. E vakauti iko voli mai, mai na January mo sa mai toka oqo ena iotioti ni Siga Tabu. Keda toka ena yakavi nikua eda na vakaraica lesu na noda ilakolako. Eda rawa ni kaya ga, vinaka vakalevu Turaga. Eda vakavinavinakataka tiko na Kalou ni vakavotaka tiko na noda bula ena yakavi ni siga nikua. Kerea ratou na matasere me laga toka mada ga i ra na sere ratou sa qai laga oti qo, au cuva. Emeni. Vakavinavinakataka mada na Kalou ena yakavi nikua. Laga toka ga ena domo lailai, au cuva. Vakavinavinakataka na Kalou na nona loloma ena yakavi ni siga nikua. Ke via vakacabora e dua na nomu masu, vakacora vakakina. Vakasarava mada na bogi nikua na cava na Kalou oqo. Nona loloma e sega ni se veisau. Eda veisau na tamata. Eda vuki tani mai na levu na gauna. Sega ni guilecavi keda o koya. Nona dau turaviti keda. Vakadodonutaki keda tiko na noda ilakolako ni veisiga. Meda tiko ga ena nona iserau. Haleluya. Au sega ni kila na cava iko lako curuma ena bogi nikua na wekaqu. Tiko ena loma ni valenilotu se o sarasara tiko mai na live stream. Au sega ni kila na cava o lako donuya tiko na bogi nikua. Dredre beka se na yaluma ni bula. Se na cava ga o lako curuma ena bogi nikua. Au via kaya vei iko, Jisu e sega ni se veisau. Jisu e se koya tiko ga. Jisu se veivakabulai tiko ga. Jisu se cakacaka mana tiko ga ena bogi nikua. Kacivi koya ena bogi nikua na wekaqu. Kacivi koya ena nomu leqa kece ga o lako. Baleta o koya ena sega ni na laivi iko. Era na laivi iko na wekamu. Era na laivi iko na tamata kece ga. Na Kalou o qarava tiko ena yakavi nikua. Ena sega vakadua ni na biuti iko. O tu taudua ena dua na gauna. Tagede ni bula cava o lako curuma ena bogi edaidai. Au via kaya vei iko na wekaqu. Rai tiko ga vei Jisu. Koya e tekivuna na ilakolako, ena tinia tale ga na nomu vakabauti koya. Se mani vakacava na dredre na wekaqu. Se mani vakacava na yaluma ni bula. Kacivi Jisu ena bogi nikua. Koya ga ena veisotavi ena laki ni bula. Oh, haleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na loloma. Oh, raba kandaria. Kusaya la mamaku. Raba baba kaya la mamaku. Oh, haleluya. Vinaka vakalevu Jisu. Keimami cuva vei kemuni na Kalou ena bogi nikua. Haleluya. Na nomuni serau e wavoliti au. Au cuva. Haleluya. Vakamolimoli. Na vakamolimoli. Haleluya. Kei na lagilagi. Ataya raba. Ia ila ma. Kalou ni veikalou. Jisu, Jisu. Noqu Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Noqu veika kece ga. Kalou ni veikalou. Tamaqu, au sega ni kila na veika e kau mai ena bogi nikua. Na icolacola era colata mai na luvemuni. Turaga, me ra na kakua ni kauta lesu na icolacola oya. Me mai tau ena nomuni vale ena bogi edaidai. O ni na veisotavi na Kalou ena veidraki ni bula sara ga era kauta mai kina na nodra icolacola. Vakayago, vakayalo na Kalou, vakailavo beka, se na cava ga Turaga e lako curumi tiko ena bogi edaidai. Tamaqu, ni ko ni na veisotavi me vaka ga na nomuni dau veisotavi na Kalou. Vinaka vakalevu na bogi edaidai, sa vakarokoroko tiko ga na yalo i keimami ki vei kemuni. Keimami sa masu ena yaca i Jisu na Luvemuni, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Da lululu mada ga, takoso tiko ena yakavi nikua. Ni laga tiko vei keda e dua na sere. Aleluya. Sa uasivi na yaca kecega. Sa uasivi na yaca kecega. Mai lomalagi e cake, se ki vuravura era. Sa uasivi na yaca kecega. Sa uasivi na yaca kecega. Sa uasivi na yaca kecega. Mai lomalagi e cake, se ki vuravura era. Sa uasivi na yaca kecega. Na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere, na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere, na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. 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 Emeni? Sega tale ni dua na yaca ena sereki iko ena yakavi nikua. Na yaca ga nei Jisu era na sereki iko na wekaqu. Haleluya. Na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Sa sereki au na yaca i Jisu. Sa sereki au na yaca i Jisu. Haleluya. Haleluya. Taura na nomuni dabedabe ena bogi nikua. Haleluya. Da vakasausauta mada na Kalou na Yalo Tabu sa tiko vata kei keda. Da kidavaka tiko na noda italatala qase. Haleluya. Bulabula vinaka tiko. Ira jini tiko yani mai tai. Dau italatala gole yani dua na lotu i Meadowland na yakavi nikua, sega ni tiko rawa vata kei keda. Kidavaki keitou tiko na turaga ratou dabe toka i liu qo. Dau vunau. Haleluya. Ni sa kidavaki keitou sara na dabe tiko mai muri qori. Tamai Lis, bulabula vinaka tiko Tamai Elisapeci na yakavi nikua. Haleluya. Dua na vakasausau vei iratou na matasere. Haleluya. Haleluya. Au rairai ni bulabula vinaka na yakavi nikua. Ni smile tiko mai. Amen. Ni smile tiko mai. Sa vakabula tiko yani. Kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Vakavinavinaka ni rawa ni da mai tiko tale na yakavi nikua. Kila ni sa rairai vinaka tiko mai na draki. Rawa ni dua na vanua tale mo a tiko kina na yakavi nikua, au digitaka mo mai qaravi Kalou ena yakavi edaidai. Amen. Haleluya. Dau tu na tamai Lui, dua na gauna oti na mai tiko dabe tiko i valenilotu. Amen. E dua na gauna na oti. Au vakavinavinaka na nomuni digitaka mo ni mai lotu ena yakavi nikua. Na dola sara tiko na aua oqo, na gauna ni noda tukuni yalo. Ke dua na ka e vakaveiwaqiti kina na lomamu na Kalou. Au na kidavaka tale tiko mada ga na nodratou na gone mai na lotu Nauga. Emeni. Nau ni sa kidavaki tiko na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Keimami sa rogoca tiko ni ni sa vakarorogo gole tiko mai. E sa vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni ni sa yaco bula mai. A rokovi tiko na Kalou ena vuku ni nomuni bula. A yaco na veikacivi ni Kalou. Ia ni sa toso tiko ga ena loma ni lakolako eda sa toso tiko kina. Vakavinavinaka ni tiko vata kei keda na Siga Tabu nikua, sa da mai matai ni nomuni Siga Tabu tiko. Da mai Siga Tabu vata tiko. A rau sa na marau na gone ni rau sa raici kemuni. A vakavinavinaka tiko na yakavi ni siga nikua ena vuku ni nomuni bula. Ena vukuna ga na italatala qase kei keimami taucoko sara na soqosoqo ni lotu. Keimami sa kidavaki kemuni tiko ena yakavi nikua. Emeni, emeni. Aleluya. Tukuni yalo. A otioti ni noda sa lotu na yakavi nikua na vakayakavi. Tiko da na qai sota tale vakadua na January na yabaki vou na yakavi vaqo na vosa vakaviti. Emeni. Na vosa vakaviti. Sa calata ga qo sa na qai waraka sara na yabaki vou na qai mai tukuni yalo tale vakaviti. Aleluya. Ia vaka sega sa na kauta mada vei keda na soli. Aleluya. Au nanuma sa sega ni tiko rawa e valenilotu na yakavi nikua. Oi. My wife, au na qai semata tale ni oti tiko. Amen. God is good and all the time. Amen. Ia taumada au vakavinavinakataka tiko na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Rawa ni soli tiko vei au na kaukauwa, soli tiko vei au na qaqa. Ke sega na Kalou, au sega ni dau rawa tiko ena yakavi vinaka nikua. Au via gusuna tu ga na qasenivuli kei iratou na vukevuke ni qasenivuli. Dua na ka na neitou marau ena yakavi vinaka nikua ni sa mai oti na dua na yabaki. Laga tiko na sere na yakavi vinaka nikua na Kalou qo Kalou cecere. Na veiqakilo, da vakabauta na noda dui ministry. Keitou na Sunday school, keitou vaka au tukuna na January. Keitou tevu ga na via le lima ga se le va. Ia gauna oqo, sa tiko sara ga i cake. Ena kakana nikua, koya e soli ratou na matabose. E oti vinaka sara na me vo vakalailai, me soli lesu tale. Era lala gone nikua na levu ni gone. Vinaka vakalevu vei kemuni na itubutubu, vei kemuni na dauveisusu, vei kemuni na veikau tiko mai na yalo vovou. Da kauta tiko ga vei ira na Kalou me ra lesu na yalo ena bogi, vakabibi vei ira na gone era sa tuberi tiko ena bogi vinaka nikua. Au duru tiko ga na yakavi vinaka ni dua na ka noqu laveta tiko na Kalou. Au raica tiko na marama na tinaqu yaco mai na noa. Ni rau tuvatuva vaviti na me rau lako mai kei nona noqu qase. Au qai rai na noa sa koya ga kei nona yaca. Au kaya tiko ga kina na Kalou nona digidigi, e dua tani na noqu vatulewa, e dua tani. E dua na gauna da na lai sota kina na vanua ya. Ia vakalesui tiko vei koya na lagilagi, na cecere me nona tiko na vinaka nikua. Aleluya. Kemuni sa vakaraici au tu ga mai, au sa rai tu yani. Emeni, emeni. Au saka tale, qo sa vaka na veikidavaki. Au vakavinavinakataka na Kalou na yakavi edai. Rokovi na Kalou ena noqu bula, noqu matavuvale. Au se qai lako ga na matanisere, sa vaka ga e dua e kuitalaki au tiko, sa qai tiko ga na wai ni mataqu. A rui vinaka vei au na Kalou. Cava era tukuna, cava era cakava, cava era vakaraitaka. Io, na yaloqu ena warai ni cakitaka vakadua na Kalou oqo. Vakavinavinakataka ni yacova bula mai na iotioti ni Siga Tabu edai. Au rokova, au laveta, au doka na veika e vakayacora. Sega tale ni dua na vosa e matau meu na rawa ni tukuna vua. Au vakavinavinakataka na veika lelevu e vakayacora o koya ki na bula ni matavuvale, keitou sarava, keitou veiraici mata, keitou tagi vata, ni keitou vakalevulevuya na cava na Kalou oqo. Keitou vakavinavinaka vakalevu, Siga Tabu rua sa oti, se tolu, keitou sa suka tiko yani, au gadreva sara e dua na ka meu kania. Sa voleka yani i Papatoetoe. Ia sa suka tiko ena lotu ni sigalevu. Au qai tukuna vua, koto tiko na lori. Tu gole i Sana me lai voli Lakaya. Oti ya yaco ga i cake e delana, lai veisau tale noqu vakasama. Sa tu gole ga i vale. Io, ni tou gole tiko yani, e dua na turaga sa mai wawa. Sa kauta sara tiko ga mai na ka sara ga au vinakata tiko ya. Praise the Lord. Au na ka lalai vaya au dau vakawilika. Na se mada ga ni senikau au lai raica tu, rawa niu tagi. Baleta na ka kece bulia na Kalou. Keitou qai curu yani vua na matamata ya, sa koya sa curu, a qai tale tiko mai me keitou sota veimama ni draiva. Au sa mai wawa, au sa biuta toka ga so na iyaya, au gole yani me tou lai vakasigalevu. Qai lai dolavi vaqo na ka, na ka sara ga au vinakata yani ya. Ia, rai mo radini vale, au vakata i mumua yani vua. Niu via vakaraitaka vua ni lailai tiko ga na nodratou vakabauta. Praise the Lord. Au via bolea e dua na yakavi nikua. Otioti ni Siga Tabu qo da vakatawasataka tiko na Noveba. O ira tukuni me qai coba sara salusalu na December. Sega, e koya sara ga qo. Hallelujah. Au rokova na Kalou na ka e cakava tiko ni rawa ni mai duri tale na yakavi edai. Lai vakayagataki na ka e kau mai ya, a dua na ka vaqo, Turaga. Na neimami vakanananu mada ga, kemuni ni sa rai kila, ko ni sa kila. Au vakabauta ena yakavi nikua kevaka tiko mai ya nomu vakanananu, nanuma sara tiko vakavinaka na Kalou sa kila tiko mai ya. Ko ni laqataki koya, sega ni koya sega ni tei mai na yakavi edai. Ka ga bibi mo kila ni Kalou e kila tiko nomu vakanananu. Au na sega ni guilecava meu na solia vua na vakaturaga na dokai me nona duadua ena yakavi qo. Amen. Sa rui vinaka na Kalou, e? Haleluya. Dua na vakasausau vei Bui. Amen. Ke dabe noqu cauravou, sa tukuna o koya na tucake mo lai tukuni ya. Au taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na Kalou levu oqo. Ko se yalodina tu ga. Au vodo tiko mai na waqavuka na noa. Noqu vakanananu e kila tiko ga na Kalou. Baleta au kila e dua na vakadau sega ni sotava na rawarawa. Ia au vakavinavinakataka na Kalou, kukube tiko ga na veivosa ni Kalou taucoko. Au susugi mai kina na loma ni soqosoqo lotu. Au noqu ta na kai Idia. Na muri lotu wale tu ga vei noqu tata levu. Me yacova mai na gauna oqo au se dei tiko ga ni soqosoqo lotu au lewena. Ra toso na toso. O ratou na tuakaqu ratou vakawati, e au gauna duadua vei keitou. Me yacova tiko oqo, ia au qoroya tiko na Kalou qarava. Ko sega vakadua ni se bau veisau. Noqu gone au sa ni Sunday school o Junior. O ratou kece na luvequ, au qasenivulitaki iratou. Veigauna taucoko e dau tu noqu vakanananu, Turaga, me ratou yaga na cakacaka ni Turaga. Me yaco na gauna sa gole mai kina na noqu cauravou, au rokova na Kalou na nona ituvatuva. Na vugoqu dabe tiko i cake qo sa dua na ka na noqu rokova tiko na Kalou. Noqu vakanananu, na vakanananu na tamata e dua tani, na vakanananu na Kalou ena dua tani tu ga. Au kaya meu kaya tale, sega ni rawarawa na bula vata kei na Kalou, e tu vata kei na veika eso e veivakatovolei. Au kaya, au vakaitavi tu ga mai vakalotu, tekivu na gauna au vakawati kina. Tabana ni Sunday school. Me yacova na yabaki sa oti noqu veiliutaki wavoki, dabe tiko yadua na marama i Dratabu. A kila vinaka o koya noqu lako i Dratabu. Se bera niu curu loma ni valenilotu sa kilai tu mai kea na kequ itukutuku. Qori lako tiko ni qori na iliuliu ni Sunday school. Au lako i Navua, au lai veiliutaki. Au lesu mai Tavua, na veigauna au veilakoyaki tu kina. Na noqu italatala ena yaco ga mai, sega tale na veidigitaki. Sa tukuni tiko ga na polo qori ciqoma yani. Sega vakadua niu tu vakasuka ena itavi. Baleta au sarava tiko na Kalou qarava ena dua na gauna ena veisaumi. Baleta au sega ni mai lotu meu mai lotu wale ga, au mai lotu vua na itaukei ni lotu. Sa da vakadinataka na qarava na Kalou. Amen. Au rokova tiko kina na Kalou. Sa dau galu na gusuqu mai valenilotu i Tavua. Au vosa doudou tu ga. Dau tukuni dua na kena itukutuku ira na painia, ko dua e tu cake tu qo na painia ni valenilotu mai Tavua. Au vakavinavinakataka na Kalou. Sega ni ka wale noda qarava na Kalou, e vakabetena noda qarava na Kalou. So na gauna da dau tukuna, sotavi na dredre. Levu na soli lavaki loma ni valenilotu. Noqu gole tiko mada mai qo, neitou soli cake sara tiko ga nikua. Biu tiko ga noqu soli. Amen. Baleta na Kalou, na cakacaka ni Kalou, kakua ni o vakawalena. Ni veisaumi o koya, eda sega ni taqe rau. Yabaki qo au sa tukuna ni sa mai yali na turaga na watiqu, au sega ni vakabauta me mai lako na turaga na watiqu. Tukuna o koya na loma ni yabaki sa oti na watiqu, kakua ni o tu cake tale ena iliu ni Sunday school na yabaki qo. Kerekere o koya, qaravi au mada. Au rokova nona vakatulewa. Au vola noqu ivola vei iratou na matabose, au kaya vaqo, au sega ni tukuna vua. Au kaya ga vaqo, o yau meu lutu ga mai noqu itutu vakaveiliutaki meu tiko ga na department. Na noqu lomana tu na cakacaka ni Kalou. Ia na noqu itavi loma ni yabaki qo, ratou mai rokova na matabose, ratou cuva kina. Au tu tale ena vunivola dauniyau. Sega wale ga i kea, vakatawa ni valenilotu. Au rokova na Kalou baleta na Kalou oqo e tiko na gauna me dau veisaumi kina. Amen. Na gauna sa tukuna kina o Junior meu lako mai, e veiciciyaki noqu vakasama, au lako mada ga i nomu koro i Bau. Turaga, au vodo mada ga i waqa baleta na ka ni susu i vanua. Au tabaka tu ga na waqa noqu levu ni rere. Vakacava lima au qai vodo na waqavuka. Kila ga na Turaga. Haleluya. Na noa au vodo tu mai na waqavuka, au sa vosa minimini tu ga mai na rara ni waqavuka mai Nadi me yacova au kele i ke. Haleluya. Au sa tukuna, Turaga, au sa voleka ga vei kemuni, vakacava mo ni sa kauti au ga yani. Haleluya. Au rokova na Kalou, doka na Kalou oqo. Na Kalou oqo na Kalou vinaka, ko se yalodina tu ga. Ke o nanuma na Kalou oqo ena sega ni yalodina vei iko, cakava mada, tovolea mada mo qarava vinaka na Kalou. Vakadinataka na nomu qarava na Kalou. Kakua ni o mai lotu wale ga. Mai lotu vua na taukei ni lotu. Mai Viti sa vakadomobula sara. Ia sa lako vata tu ga kei na vosa ni Kalou. Baleta na cava? Eda sa bula tiko e dua na gauna e muri sara. Kukube matua na veivosa ni Kalou. Au tukuna tiko na veivosa ni Kalou kece e lako tiko na gauna oqo, maroroya. Cakacakataka, bulataka, o na raica. I'm looking forward for that day. Au tukuna tiko vei rau na gone, me kakua ni sega ni vakabetena noqu qarava tiko mai na Kalou kei na kena itavi. O yau nanamaki tiko na gauna ya, ni na uvu na davui. O yau meu tacake na bula e veivakarautaki tiko kina na Kalou. Au bolea tiko e dua na bula ena mataka nikua. Kakua ni guce. Cakava vinaka na cakacaka ni Kalou. Ena sega ni rawarawa ena turu na wainimata. Dua na gauna, na yabaki oqo, na gauna sa mai kacivi kina na bula nei Tuta, baleta e dua na turaga dredre toka. Au dau lako i lotu, so na gauna au rogo vosa sara vua na turaga ni Bau oqo, qai dau lako tu i lotu. Io, o yau save liu vei keirau, o yau qai mai save taki koya. Au kaya tiko na vua na Kalou, Turaga, kemuni kila noqu vakanananu. Au sa cakava tiko na lomamuni. A yabaki qo a mai biu toka na isoqosoqo lotu keirau lewena tiko, sa tekivu o koya me toso. Au qai tukuna vaqo, raica, qarauna. Kakua tale ni lako na lotu qori, qarauna qai sega ni rawata nomu eternity. Amen. A matabose, dauvunau. Ia au rokova tiko na Kalou na iotioti ni macawa qai cakava o koya dua na vakatulewa. Kacivi iratou na talatala mai noqu soqosoqo lotu me kere veivosoti. Au rokova na Kalou na siga sa kaci kina na Kalou vua, qai tukuna o koya, au sa vakarau lako, tomana tiko ga na qaravi Kalou. Koya gona au tudei tiko kina ena mataka nikua. Tudei ena qarava na, kakua mada na vagonegonea tiko. Sa rauta na bula ni vagonegonea. Au tobalei ira na marama mai Tavua. Baleta au raica tiko sa levu na marama gone. Solia na itavi vaqo, vakarau na veidigidigi. Sega, sega, biu yani, biu yani, sega, rauti kemudou ga na tiko i cake. Ra taro tiko me keitou veidigidigi na next month. Vaqo o yau. E liuliu, liuliu, ke o vinakata meu tiko tale na department, biuta ga na yacaqu. Au lesu mai, mai tomani tale na qaravi itavi. Amen. Qarava vinaka na Kalou. E vei na vanua e biuti iko na Kalou. Kakua tale ga ni veilakoyaki vakaveitalia na dua na isoqosoqo lotu. E sega vakadua ni lako vata kei na vosa ni Kalou. Lako ni sa liutaki iko na Yalo Tabu. Baleta na nomu lako vakaveitalia, o na lai lesu tale mai ena dua na gaunisala iko sega ni tadra. Au vakadinadinataka tiko. Levu na lewe ni lotu mai Tavua ra sa tekivu me ra veisebayaki. Loma ni yabaki qo keitou sa dabe na timi ni masu. Keitou qai sarava sa ra sega ni lako mai na tama kei na tina, sa ra liu sara tiko ga mai na luvedra. Amen. Qo na cakava na Kalou e dua na ka levu na loma ni yabaki mai qo. Au via bolei keda tiko, sa balavu noqu tuku ni yalo. Da qarava vinaka na Kalou, vakalougatataki keda na Turaga. Aleluya. Totoka na tuku ni yalo ya. Bolei tu kina na lomada ena yakavi nikua, ka dina ya. Qarava tiko ga na Kalou e. Sega ni o na taqea rawa na veika ena vakarautaka o koya baleti iko kei na nomu matavuvale. Au kerea mada ga me kau cake tiko mai na taga ni soli. Keimami cuva ena vakavinavinaka na Kalou ena taga ni soli sa vakarau tu me ra na dodoliga kina na luvemuni ena bogi edaidai. Na iyau, na veika kece e nomuni na Kalou. Turaga, ni bauta ni vosa vakalougatataka na veibula e dodonu ena bogi edaidai, na veika era solia me yaga ena vuku ni nomuni cakacaka. Vakarokorokotaki tiko ga kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Haleluya. Au sa vakananumi keda tiko ga na noda na Siga Tabu na macawa mai qo. Na noda lotu ena qai tekivu tiko ena 11 na kaloko. Na sega na Sunday school, na vuqa ni noda Christmas break up lunch. Kemudou na turaga, kerea ni da mai sota tiko na hall na yakavi ni Siga Vakarauwai. Na vuku ni kena vakarautaki na kakana me na kau tiko me na lai vanua me na lai vavi kina. Me da na mai vakarautaka rawa ena yakavi ni Siga Vakarauwai, e? Pekitaki taucoko ni bera ni kau. Ko me ga na ka eda na vakananumi tiko na turaga. Kemuni na marama ni na qai veitaratara tiko ga nomuni liuliu. Baleta na disi ena vakarautaki ena kena gaunisala tale ga ni na kila sa tiko na tuvatuva ni sa tuvatuva tiko kina. Baleta na nomuni vakavakarau ena Siga Tabu. 11 na kaloko sa na qai tekivu tiko kina na noda lotu, e? Me vaka au sa vakaraitaka oti tiko, sa na sega tale ni dua na lotu ena yakavi na loma ni vula mai qo me yacova na January, e? Yaga na ituvatuva eda sa kacivaki tiko mai vei keda. Amen. Yaga na veika na gadrevi me vakaraitaki tiko vei keda na yakavi ni siga nikua. Au vakanuinui ni da na gole mai vakalelevu na macawa mai qo. Eda mai marautaka vata na kena mai cava tale tiko e dua na yabaki. Sa 6 na kaloko, da tucake vata ena yakavi ni siga nikua. Laga tiko vei keda e dua na italetale ni sere ni bera ni gole cake tiko mai na noda dauvunau. Me na mai Me na dua tiko na nodratou special na Dabe sobu tale mada, dabe sobu tale mada. Dabe sobu tale mada. Rogoca mada na sere qo. Dabe tiko ga, vakarogoca tiko na qaqa ni sere. Amen. Vakavinavinaka vei rau na marama, Sister Iniseke, Sister Va, na vu ni vasaqa na mataka nikua. Vei ira na noda vulagi mai Ra. Era marautaka na kakana ni siga levu. Sa ra gole yani ka sa ra vakavinavinaka vakalevu na vuku ni yalo ni veiciqomi ena loma ni noda isoqosoqo lotu. Aleluya. Ena taura tiko dua na gauna na vakamuri ira toka na lala cauravou qo. Ia na cakacaka ni Kalou sa cakacaka ga ni vosota. Emeni. Vakavinavinakataka tiko na Kalou na nodra bula na binibini cauravou sa ra toka mai ra ya. Au sa vakavinavinakataka tiko ga na masu, vu ni soqosoqo lotu, ena noda veinanumi tiko ena masu. Ena loma ni lakolako eda lako tiko kina oqo, ena noda sasaga tiko me sinai lomalagi me lala o eli. Emeni. Ya ga na veika eda sasaga tiko kina ena loma ni lakolako eda lako tiko kina oqo. Vakavinavinaka tiko vakalevu vua na turaga na italatala qase na kena soli tiko na itikotiko ni lotu me ra mai vakaicili tiko kina na loma ni bogi rua. Vakavinavinakataka tiko kina na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Ena veika. O yau qai oti na vakasigalevu, au sa nanuma meu sa oti ga na vakasigalevu, sa samaki meu sa gole i vale. Sa vaka e tarai au mai na malumu ni yago. Au sega ni kila ni sa vuki tale na vuvu ni talatala, tukuna o koya au sa gole. O brother Te sa gole i cakacaka, keirau na veiliutaki na yakavi. Io, Turaga, ni solia ga vei au na kaukauwa vakadua tale mada. Vakadua tale mada, Turaga. Emeni. Vakadua tale mada, Turaga. Kamikamica tu na ilakolako oqo ni da lako vata tu kei na Kalou. So na gauna sa na yacovi iko tu na wale, na malumu ni yago. Eda vakavinavinaka tiko na Kalou oqo ni solia tiko na kaukauwa. Da tucake vata tale ena yakavi nikua. Da laga vata tiko e dua na sere. Bera ni rogo tiko vei keda na vosa ni Kalou. Haleluya. Se mani vacava. Na veika sotava oqo. Haleluya. Eda sega ni tarova na noqu qaravi Jisu. E lomani au, e tuberi au, noqu vu ni qaqa, noqu vu ni marau. Au muri meu qarava iko ga na noqu Kalou. Se mani vacava. Se mani vacava. Na veika au sotava oqo. Ena sega. Ena sega ni tarova na noqu qaravi Jisu. E lomani au, e lomani au, e tuberi au, noqu vu ni qaqa, noqu vu ni marau. Au muri meu qarava iko ga na noqu Kalou. Se mani vacava. Se mani vacava. Haleluya. Na veika au sotava oqo. Ena sega. Ena sega ni tarova na noqu qaravi Jisu. E lomani au, e tuberi au, noqu vu ni qaqa, noqu vu ni marau. Au muri meu qarava. da kidavaka tiko na noda dauvunau ena yakavi nikua, na me gole cake tiko mai ena yakavi nidai. Dua na noda masu. Keimami lolou vei kemuni Turaga. Keimami vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na yakavi ni Siga Tabu edaidai. Keimami rokova, keimami vakadokadoka na yacamuni na Kalou. Ni rawa ni ko ni se tutaka tiko na veimatavuvale vakayadudua era dabe ena yakavi oqo. Era mai tiko eke me keimami mai qaravi kemuni. Vinaka vakalevu sara na yau oqo, keimami sa yacova mai na gauna mo ni na vosa kina vei keimami. Ni vunitaki au na nomuni suai. Ni vosa na Kalou, na cava ni gadreva mo ni na cavuta ka tukuna vei keimami ena mua ni vula oqo. Vakarau keimami mai vakacavara na yabaki oqo. Veisiga tu e matai keimami, keimami vulagi sara ga kina. Ni vosa tale vei keimami vakadua. Sogoti vuravura kei na veimatanikatuba na Kalou. Me na lutu na nomuni vosa, 30, 60, 100 na kena tubu tale na Kalou ki na neimami bula. Jisu na iVakabula dina e dua bau ga. Emeni. Da vakavinavinaka tale ena yakavi edaidai ni rawa ni da tiko vakalevulevu vakaisoqosoqo lotu. Dau cavuta sega ni qiri dua na lali. Qiri tiko ga na lali ni Yalo Tabu e yaloda. A katakata sara tiko na draki. Draki vinaka ni da na koto tiko ga i vale. Kevaka e vakavodoki vakalevu na lewe ni manumanu. Draki tale ga o na vakadidivarataka toka kina na daligamu mo kua ni kacivi mo tu cake. Na draki sa da yacova toka oqo. Ia da vakavinavinaka na yakavi ni siga edaidai ni da tiko sara vakalevulevu, e. Au na mai vunau tiko ga ena ulutaga vakarautaki na yakavi edaidai. Taura na gauna oqo meu vakavinavinaka ena teveli ni veiliutaki ni rawa niu tu cake tale ena yakavi nikua meu gusuni Kalou ena iotioti ni Siga Tabu ena vula o Noveba 24. Sega ni dua e tadra me na yacova mai na siga nikua. Sega tale e dua e tadra me yaco bula mai na marama e gole mai e sasa vakara, na Bui Maraia. Mai tu cake tiko ena yakavi edaidai me tukuni yalo. Au sega tale ni tadra niu raici iko i valenilotu ena yakavi edaidai. Ia na nomu tiko ya na Kalou vei iko ena yakavi nikua. Bulabula vinaka o Ratu King George kei na nona matavuvale. Kalou veivakaturi tiko mai ena iotioti ni gauna oqo meda mai tiko ka qaravi koya ena kena e dodonu meda qaravi koya kina. Bulabula vinaka na taciqu, keirau kauvata o Pa John. E au veiwekani tale ga i Serea, keitou kauvata kei iratou. Kua ni tukuna na nedaru kau, taciqu. Io, au vakavinavinaka ni toka mai ra ya o koya. Da dau veitalanoa tiko na ivolamata, na veivakayadrataki, na vakau tiki ni Vola Tabu, edaidai da mai veirai matanavotu. Tou na veitamani ratou lesu mai Viti, na lai veivakasuka qele, tou sa tiko bula tale. Da vakavinavinaka ni da tiko kece vakamatavuvale. So sa kaciva e nodra bula sa ra liu yani, eda vakavinavinakataka. E dua na gauna eda na sucu kina, dua tale na gauna ena qiri kina na keda lali. Dua tale na gauna o na mai tu i sana qo. Keimami sa na dabe tiko mai ra qori. Talatala sa na duri yani eke. A na mai caka vei iko na vosa ni veivakacaucautaki. Marama yalodina, se o turaga yalodina ena nomu itavi. Vakavinavinakataki iratou tale ga na matasere. Vakarau mai cava na yabaki, e dua tiko ga mai na tiuni ni sere eda rogoca. Da rokova, da laveta kina na veivuke ni Kalou na Yalo Tabu. Ena veiliutaki rawa tiko kina me dua na valenilotu e tu vinaka na kena matasere. Da sa vakavinavinaka ena yakavi edaidai. Au vakavinavinakataka na Kalou niu duri ena yakavi nikua. Au kila na vosa ni Kalou ena lako yani. Kua ni vakatikitikitaka ya na nedaru vata ena yakavi oqo. Na iVola Tabu e cavuta na vosa ni Kalou e vaka na iseleiwau batirua. Na iseleiwau era vakayagataka na ivalu i liu ni se bera ni levu kina, ko ra sa vakasicini tiko edaidai. E gata ruarua o koya. E ta yani, e ta vakababa, ni dua e vodo ose mai sana oqo e ta tale yani. Dua e lako mai dakuna, o koya ni vakasuka ga vakababa, ta yani na domona. Eda dau sarava na iyaloyalo ni makawa, e? Ia, a na isele gona ya. Ia na vosa ni Kalou e vaka tale ga ena yakavi nikua. E nona toka e yasamu, nona toka e dakumu ko vakataube toka qori, ko vakasau toka qori, nona tale ga. Sega ni tukuni ni vakasau, sega ni nona na vosa ni Kalou, e nona tale ga. Nona ko vakanoqatai tu yani oqo, e noda taucoko ena yakavi nikua. Ia da marau ena yakavi ni siga edaidai, ni rawa ni mai tu cake mo na wasea sara vakalekaleka. Na mai cava tale beka ga kina na ulutaga oqo ena yakavi nikua. Au na gadreva me na vakaraitaka rawa mada ga vei keda o tamana na noda ulutaga ena lesoni eda vakalesoni tiko kina ena loma ni vula oqo, ena imatai ni Korinica 3:9 ena yakavi nikua. Vinaka, sa toka qori, au na wilika yani vei keda ena yakavi ni siga edaidai. Vaka toka qo na kena rogo: Ni da sa cakacaka, dau cakacaka vata kei koya na Kalou. Matai, dou sa were ni Kalou. Ni karua, dou sa vale ni Kalou. Au vakavinavinaka ena vosa ni Kalou e rogo tiko ena yakavi edaidai. Ena rawa mo na mai sogota na ulutaga oqo ena yakavi nikua ena vica na vakasama leleka au kauta tiko mai vei keda me noda vata ena yakavi oqo. Mai meda mai cakacaka vata. E vaka toka ya na noda ulutaga ena yakavi ni siga nikua. Mai meda mai cakacaka vata. Na isoqosoqo lotu ena yakavi ni siga edaidai, eda na rawa ni bula kaukauwa ka qaqa ni tiko vata kei keda na Yalo Tabu. Au na sega ni taleva tale na nodratou ivunau, o ratou sa vunau oti. Ka vou oqo. Eda na tamata kaukauwa ka qaqa vakayalo ena matanitu ni Kalou ni da vakasinaiti tu ena Yalo Tabu. Daucakacaka, co-worker. Oqo e dua e rau mai veitokani vata kaya me rawa kina ni laveti na nona cakacaka o koya sa tiko rawa. Na Yalo Tabu e lako mai vei au me mai vueti au cake me keirau cakacaka vata ena cakacaka e kacivi au kina na Kalou. Ni sa tiko na Yalo Tabu ki na dua na bula ni tamata ena kilai tani. Ni sa tiko na Yalo Tabu ki na nomu bula se na noqu bula ena yakavi nikua, ena duatani. Ena laurai mai loma, sa na qai mai seraka yani i tuba. Eda sa cakacaka vata kei koya na Kalou. Kila oqo e dua na tamani administration levu ni da cakacaka tu vata kei na Kalou. Au na sega ni lesuva tale na veika eratou sa vunau kina ena vica na Siga Tabu sa oti kei na wilivola Siga Tabu, na bula ni cakacaka vata. Nikua au vinakata meu vakananumi keda ga meda cakacaka vata kei na Kalou na Yalo Tabu. Sa were ni Kalou, dou sa vale ni Kalou. Koya na taukei ni were ena yaco na gauna me dau lai raica kina na nona were ena nona qarauna vakavinaka ni vakarau yaco mai na vula i matua me lai tamusuki na were. Kena ibalebale na ka e teivaki e namaka o koya na dauteitei me na vua, me na sema e liu vua, me na vuataka na vua e vinaka. Na Veiyalayalati Vou e vakatusa na were ni vaini sa bula ka sa rairai vinaka na nona vua tiko kei na nona sena. O taukei ni were sa qai taura tale na ikoti, sa qai lai vakotikotava tale vakavinaka. Ni sa marautaka tiko o koya ni sa raica tiko na were ni sa bulabula vinaka. Sa vua tiko, sa vovoleka sara me na tauci na vuana. Ni da sa dau cakacaka vata kei koya. Yakavi ni siga edaidai via vakananumi keda tiko na tamata ni Kalou. O Paula ena nona volavola mai Korinica, matai ni vakasama. Vinakata tiko o koya me ra duavata me kakua na tatawasewase. Na Yalo Tabu sa reveal-taka vua me cavuta na ka oqo. Sa vakaraitaka vua me tukuna vua na isoqosoqo lotu taumada mai Korinica Ena yaco mai na gauna na bula ni tatawasewase. Dua na mala ni vosa a cavuta tiko na marama mai Tukuniyalo ena yakavi edaidai, budratou na gone. Mai Viti a vakarerevaki sara. Noqu dabe toka ga ya, au wasea sara na vosa ya na vakarerevaki. Ya vakarerevaki vakayago, vakarerevaki tale ga i loma ni valenilotu. Au ga wasewasea ya. Eda sa raica tu nikua na veika sa cakava tiko na vu ni ca vei keda, eda sa vakabulai. Me kune kina na tatawasewase. Ni na sega ni da vakayalomatuataki tu ena Yalo Tabu ni Kalou, o keda ena vaka tu ga na soata. Dua na gauna a takasa mai Laucala na soata, rawa ni kila o talatala. Qo e dua na ka mama sara. Cabe ga mai na ua ra mai kasa i kea i wai, Cathedral i wai, ni lolo ga na maji qai sobu tale o koya. Sa va tiko ya na soata. Na gauna ga e ua mai kina, toso cake mai, ni maji e yali sara yani vakadua. Na veika au vinakata meu vakananumi kedatou kina, na tiko rawa ena yakavi ni siga edaidai. Vukei na yalomu ena yakavi nikua mo drau cakacaka vata kei na Yalo Tabu ni Kalou. Kila ni sa tiko na Yalo Tabu ni Kalou, o keda na galu yarayara tiko ga. Na Yalo Tabu ga na veituberi tiko. Sere levu ni o ratou na nodatou na lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na dauveituberi loloma ga. Ko Jisu na Karisito. Seu cabe, seu siro. O, haleluya. So na gauna da sa qai tekivu cabe, da sa vinakata me da sa biuta na liga loloma qo. So na gauna ni se qai yaco mai na uru kilitoni me tara mai na noda bula, sa da via vakasukasuka. Nanuma sara, yakavi nikua kemudrau cakacaka vata tiko kei na Kalou vakataki koya. Qo na ka cavuta tiko o Paula vei ira, ni da sa dau cakacaka vata. Ko ni taura vakamama mada na vakasama qo. Qo na ka iko qaqa kina ena yakavi nikua, ni dua e drau lako vata tiko. Ni dua e drau sala vata tiko. Sa tiko voli, volekati au. Ka sa vosa tiko ki yaloqu. Ko ni levu na domo mo vakarorogo kina. Ko ni levu na domo mo vakakalakala kina, mo rogoca. Bibi ena yakavi ni siga edaidai, vakananumi keda tiko na tamata ni Kalou. Dou sa were ni Kalou. Haleluya. Sega wale ga ni dou were ni Kalou, dou sa vale ni Kalou. Na iVola Tabu e cavuta vakataki koya me dau lako mai ka mai tiko ena nona vale. Qo na vale ni Kalou. Au sa raici iko ga yani, au sa kila o iko na luve ni Kalou. Niu sa rai tu ga yani qo na nomu rairai totoka. Qai sulu o dara toka qori, era dau tukuna bunigone ni Vugalei, e mata ni kemu. E rau tiko vinaka. Vakasausautaka na Kalou. E raici koya mada ga, rai mada vakamotoriki, vakababa ya, vakababa. Raici koya toka e yasamu. Au raici iratou na makubuqu mai tai, eratou na vasu nei Saumua. Coka na bui ni ga, me vakataki vei na mai balei na ga. Au vaqo, au vakavinavinakataki iratou, vaqo vinaka vakalevu, qori na iseruseru vakaviti. A? Ko sa ra caka tiko na waiwai. Au talica na ociva mai na waiwai kece vana. Ni da sa cakacaka vata kei koya na Kalou. Koya oqo veivakavukui, veivakayalomatuataki, veituberi. Ena gauna da sa mai yacova oqo na mua ni yabaki oqo, e so dau yavalati tu kina nona bula vakarawarawa. Praise the Lord. Sa cavuta tiko o vunivola ni da sa na lotu tiko ga vakadua. Praise the Lord. Qo na gauna vinaka mo davoca na nomu iVola Tabu i vale. Davoca. Me vaka so na gauna o toro tu nomu talevoni, me vaka sa nunu na nomu mona kei na ligamu. E? Praise the Lord. Qo na itukutuku dina au na sega ni rawa ni vunitaka. Davoca nomu iVola Tabu. Ke dua mada ga qiri yani, kua ni sauma. Ni o davoca tu na nomu iVola Tabu. Dou sa were ni Kalou, baleta dua na gauna o koya na taukei ni were ena wavoki yani. Koya na taukei ni were ena vinakata me raica na cava sa vakavurea na ka sa tei rawa. Sore ni kau qo ena bula se sega. Na taba ni ka e tei qo ena tudu rawa se sega. Ulutaga eda vakaulutagataki tiko kina ena yakavi ni siga edaidai, meda cakacaka vata. Ia au via vakananumi kedatou ena iotioti ni Siga Tabu ena Noveba oqo, meda cakacaka vata kei na Kalou vakataki koya. O iko sara ga kei na Kalou. O yau kei na Kalou. Me vukei keda na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Bibi vei kedatou na dabe rawa ena yakavi nikua, vei kemuni tale ga na wekai keimami ni vakarorogo tiko mai ena yakavi ni siga edaidai. Ke sa tawa tiko vakavinaka na taga, vinaka. Ke sa tawa tiko na kovate, ke sa dua na tolili vinaka sa veikau tiko, vinaka vakaoti ya. Ia me kakua ga ni yali na Kalou ena nomu ilakolako oqo. Ni tiko kece na ka, yali na Kalou, ena sega tiko ga ni matata na ka kece. Kila na tamata vutuniyau ena sega ni rawa ni moce rawa. Koya na yavala tiko ga me yacova sara na gauna sa lala kina na nona baosi. Ya na tamata vutuniyau. E rua na ka na yaco vua, ena vakasaga tiko, kena karua, ena vagataka tiko, kena karua, ena sega ni moce vinaka tiko o koya. Ena mocemocei ca tiko. Tiko ga tara nona taga. Tiko ga lai dolava ko na ka, so na gauna qai guilecava. Praise the Lord. Na cava au via vakananumi kedatou tiko kina na dabe rawa ena yakavi ni siga edaidai? Dua na ka e vakadreta tiko o Paula vei ira isoqosoqo lotu taumada mai Korinica, matai ya kau sa vakaraitaka rawa vei kedatou ena yakavi ni siga edaidai, kau sa vakaraitaka meu tukuna tale vei kedatou, me ra duavata, me ra kakua ni tatawasewase. Qo e dua na ka e vinakata sara ga vakaukauwa vei ira o Paula. Dua na kena vakavakadewa vakaperitania au vola toka mai, Paul wants them. Kena ibalebale e gadreva o Paula vei ira mai na gaunisala e sega ni dodonu me ra na vakadodonutaka. Mai na vanua sa ra yaco koto kina, sa sega ni vakalou na ilakolako, me ra kitaka me dodonu me vakalou. Au sega ni kila na cava iko curuma ena yakavi ni siga edaidai. Na ka ga au via vakananumi kedatou kina ena yakavi vinaka nikua. Tukuna vaqo na vakasama e vakananumi iratou tiko kina, ira kina na isoqosoqo lotu taumada o Paula ena gauna oya, me ra na kua tiko ga ni vakabauta se ra kauta tani tiko vakatikitiki na veitukutuku veivakacalai ka me vakacalai kina na iVakabula na Turaga o Jisu. Me ra reject-taka tiko ga na itukutuku cala taucoko. Qarauna na vanua o vakarogo itukutuku tiko kina ena yakavi nikua. Kua ni tukutuku kece mo mai tawana, da qai sinai na nomu noke. Ke o sega ni kila o cei na ika sa kau tu mai Sigatolu, o cei na ika se qai qolivi ga mai na noa, o cei se tu makawa. Da ko tu makawa ya qai mai vakabona na ni noke o kauta tiko qori. Praise the Lord. Praise the Lord. Bibi na isoqosoqo lotu ena yakavi ni siga edaidai. Reject-taki na ka e dodonu me biu tani. Noda cakacaka vata kei na Yalo Tabu, na ka e dodonu me biu tani, me na biu tani. E sega ni rawa ni na mai kau vata tu ga. Au na sega ni rawa ni mai dokadokataka tiko na noqu muri lotu mai na dua na gauna me yaco tiko mai nikua, sega. Kalou sega ni via raica ya. O koya na itaukei ni were sega ni via raica ya. Koya na via raica tiko ga ko vuavuai. Koya via raica tiko ga. Koya vakasavasavataka tiko na vale qo. Baleta ni dua na vale qo. Praise the Lord. E dodonu me savasava tiko. Dou sa were ni Kalou, e o keda wili kina o yau. Dou sa vale tale ga ni Kalou. Vei keda ena yakavi ni siga nikua, vei na vanua eda ravi kina ena bogi ni siga edaidai. Kuria na nona vakaraitaka vei ira ni sega ni vakaibalebale na yavu era sa vakayacora mai Korinica. Levu na gauna eda rawai ena veika e tukuni vei keda. Levu na gauna eda lari. Rau vosa veitacini ga na rawai na lari. E dua na itukutuku e tukuni mai ka o sega ni taura vinaka na kena ibalebale, o sa mai coko kina. Ni sega tu vei keda na Yalo ni Kalou, eda na vaya ena iotioti ni gauna da bula kina qo. Praise the Lord. Au vakanuinui ka vakabauta ena yakavi ni siga edaidai, ni da sa cavuta tiko, ni da sa bula tiko ena iotioti ni gauna. Vakacava ena yakavi nikua mo vakananuma ni sa iotioti sara tiko ga na nomu lotu ena yakavi nikua? O iko, personally, tamata yadudua. Mo tukuna tiko vei iko oqo me sa iotioti tiko ni noqu lotu. Niu na lako yani qo, au sega ni kila na cava ena yaco na siga ni mataka. Praise the Lord. Praise the Lord. E levu sega tiko ni vakaemeni. Oqo brother Rusi, iko sa vinakata tiko meu qai. Io, sa ratou lagata tiko na worship team. Koro talei. Hallelujah. E sega ni dua na ka e caka tiko me mai tawana tiko ga na porokaramu. Sega, eda nana mai kece tiko kina. E? So na gauna sa da oca na veiqaravi vale. Au so na gauna da rogoca vua na so na tina. Weli, au sa via mate. Qori macala e ka dina tiko se me da rogoca wale ga. A? I vakacava me soli ni vua na isulu ni mate? A? Cadruti na kula ni sa na dre o koya. Vukei kedatou qo da tiko vakamatavuvale, au dau cavuta qo da tiko ga vakamatavuvale. Sa tiko ga qo na tamata qo, kecakece qo na lewe ni matavuvale. Da veilaveti tiko ena ilakolako da sa lako kina qo. Kua ni keimami mai cirai na vula mai qo. Sa sili oti ga mai na vorea, se mai cali vakasoso tale vua na veirourou ya. Au sa warai kila rawa, sa vakacava tiko na vakasama. Dau tukuna dua na qase mai na koro ni sa medre tu na bose vakavanua, au sa warai kila rawa, au sa qai. Na cava au via mai tukuna tiko ena vale na bogi nikua? O iko na vale ni Kalou. Tovolea mada mo maroroya. O qai raica na cava ena cakava na Kalou. Praise the Lord. Ni dua na ka e soli vei iko mo maroroya, ni na lesu mai na kena itaukei, dua na ka na nona marautaka. Ni o maroroya, ni o vakavinaka na nona iyau. E? Kila vinaka na noda italatala ni lako yani i Viti, ena marautaka o koya ni ra maroroi vinaka tu na nona iyau. Kevaka e dua na sabulaka, e dua na ka e mavoa kina, ena leqa na yalona. Raica vakatayaloyalo ya na veika e vakayacora na Kalou ki vei keda, nona mai biuti keda o koya ena nona were, ka mai vakatoka na nona vale o keda ena yakavi nikua, ka sa mai cakacaka vata kei keda ena yakavi ni siga edaidai, me vakacala tiko ga kina i vuravura na veivakacalai kece ni cala oya, e ka dina na Kalou eda vakararavi vua. Vei kedatou ena yakavi ni siga edaidai, na cakacaka vata kei na Kalou, tukuna vaqo o Paula mai Filipai na 4:13, eda dau cavuta vakavuqa: Au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, o koya sa vakaukauwataki au. Kalou vakataki koya, e sega ni vaka e dua na boso ni cakacaka me dabe tiko vua na teveli qai vakaraica tiko nodra veitosoyaki na lewe ni cakacaka. Koya e sega ni vaya. Ena veivuke ni Yalo ni Kalou, na Yalo Tabu, o koya e tubera na bula ni tamata me rawa kina ni kila na cava na nona itutu, na cava na ka e kacivi kina. Vakananuma tiko o Paula, au sa rawata na ka kece ga, ni cava? Ni kila tiko o koya, koya e liutaki koya ena vakayacora vaka kina. Ena ilakolako da sa lako tiko kina oqo, au a nanuma na nona soli vunau tiko e dua na turaga ni Bua. Io, turaga ni Bua, mai nona valenilotu mai Bua. Sega ga ni kila na koro. Au a vakarorogo tiko kina, qai cavuta o koya vua na isoqosoqo lotu. Vakarorogo sara vei au. Tukuna o koya, laveta mada na ligamu ke o kila ni o vakabauti Jisu Karisito. Qai ra laveliga taucoko, tekivu mai ra, yaco mai cake oqo vei ira na qase ni lotu. Au na tokaruataka tale na taro matai a cakava o talatala. Tukuna o koya, ni laveta mada na ligamuni kevaka o ni vakabauti Jisu Karisito. Ra lave kece na ligadra. Biuta sobu tale. Sa qai karua ni nona taro, qai tukuna o koya, laveta mada na ligamu kevaka o kila ni vakabauti iko tiko o Jisu Karisito. Waraka toka o koya e 2, 3 na sekodi me dua lave, era via raici tale o cei me lave liu. Vei au niu rogoca ya, e trikataki au tale ga na Yalo Tabu. Au a vakarorogo tiko vua na ivunau oqo. Vunau sara tiko ga na turaga au talanoataka tiko qo. Au na tokaruataka na taro karua, tukuna o koya, laveta na ligamu kevaka o kila ni vakabauti iko tiko o Jisu Karisito. Dua na taro levu. Au tarogi au, au moce, au vakanananu tiko ena taro ya, isa Turaga. So beka na ka lalai au fail kina, ni vosoti au. E deny tiko na yaloqu ni kila ni levu tiko ga na ka au sega ni cakava. Me vaka na taro a tukuna na italatala qo. Ia o koya sa lai wele vakacegu, sa mai noqu tu na ora ni taro qo. Me yaco tiko mai nikua au se dau tarogi au voli ga kina. Au sa dau qarauna vinaka sara meu gole i vanua ni cakacaka me ka dina na ka au cakava. Niu sa suka na taimi qo meu vola, meu tabaka dina na ligaqu ni taimi donu sara ga qo au suka kina. Ka kece sa vakavulici au tiko kina na Yalo Tabu. E levu ni iyaya ni cakacaka ni kabani e maroroi tu noqu motoka. Ni yaco mai vale eratou via vagataka na gone. Au qai cavuta tiko vei iratou na ivunau qori. Qori sega ni tamamudou, qori nona na kabani, meu na vakasuka tale. Sa vaka e vakayadrati au tiko na vakanananu ya. Vakacava na Kalou, e vakabauti au tiko se sega? Ia na veika lalai kece sara au cakava, e vakabauti au tiko na Kalou se sega? Ratou cakacaka tiko na gone qo ena holiday qo ni sereka ni vuli. Au tukuna tiko vei iratou, dou solia tiko na nomudou ikatini valenilotu. Ke dou a sega ni solia, au sa tukuna vei kemudou qo. Qai nomudou na kena cala. Baleta e vakananumi au tiko na ka e cavuta na turaga tau qo, nona ivunau. E vakayadrati au tiko veigauna, me yaco sara tiko ga mai noqu duri tiko qo. Vakacava, e vakabauti au tiko na Kalou qo? E vakabauti au tiko o koya? E vakabauti au tiko? Au dau bokobuka na veitusiti me yaco na 4 na kaloko. So na gauna au butakokoso na 3 na 2, niu sa lala na ketequ. Sa qai dau vakananumi au tiko na vosa oqo, vakacava e? E vakabauti au tiko. Kena ibalebale meu vakaiotaka mada me dina ya, au na qai kila na noqu masu na qai rogoca o koya. Ya na ka e reveal-taka e yaloqu na Yalo ni Kalou. Vei au vakataki au ya, e? Au vinakata meu mai wasea vei keda na yakavi nikua. Levu na gauna eda sa nanuma, sa i koya tiko qo na ilakolako vata kei Jisu. Meu lako yani, meu basika, meu laurai. Segai, na ka bibi, meda cakacaka vata kei koya na co-worker, sa i koya na Yalo Tabu ni Kalou. Were ni Kalou me savasava. Dua na qase mai na koro o Luke. Luke Levu, e yacana sa Luke Levu, sa qase. O koya na nona veipainapiu e lutu kina na qasivi, e laurai na vanua e qasi kina. Na kena savasava. Savasava. Ko ira mada ga takoso ni teitei, eso era takoso kina ni sa yakavi bogi, era lai betika na ka, mau e ne vadre e laurai. Ni sa. O koya ni sa were sa qele sara ga. Sa were oti sa qai kutari tale na coya. Madua ga ke via toro vakatawadodonu dua na lewe ni were kea. Kena savasava. Na savasava ya ko gadreva tiko na Kalou ena yakavi nikua. Ni da sa were ni Kalou me savasava. Me curu kina o koya me vakasakita. Vinaka vakalevu Bilitaki. Vinaka vakalevu talatala qase Lasaro. Vinaka vakalevu brother Eroni. Vinaka vakalevu sister Lo. Vinaka vakalevu kemudou na marama. Vinaka vakalevu kemudou na turaga. Me vaya na ka e cavuta na Kalou e yalona. So na gauna eda na deny-taka tiko ya, baleta na cava? Vakacava o yau? E vakabauti au tiko na Kalou. Oh, hallelujah. Ena mua ni vula oqo, da vakarau vacava yani. Sega ni ka wale ga vakatiki ni siga, meda vakacavara, sa oti, mai na January. Sega, vakananuma nomudrau veiwekani kei na Kalou. O cei drau solesolevaki vata tiko ena gauna oqo? O cei drau lako vata tiko ena gauna sara ga daru veitalanoa tiko kina oqo? Haleluya. Levu na gauna sa va eda cavuta tiko, ko sa normal tiko, sega ni dua na leqa. Nanuma sara tiko vakavinaka, iko na vale ni Kalou. Maroroya na nomu veiwekani kei na Kalou. Haleluya. Veitalia mada ga ke sega ni dua na ka e tu vei kedaru, daru maroroya na veiwekani vata kei na Kalou. Haleluya. Haleluya. Keimami vakatarogi vakayadudua mai vale ni cakacaka. E caka dua na evaluation, appraisal vua na tamata yadudua. Au kila vakarau caka dua na redundancy. Au noqu siga na siga Lotulevu. Vakatarogi, vakatarogi. E dua na ka au via kaya, sega. Qai wili mai vei au na kequ itukutuku. Au qai saravi au. Vaka e tadre na tabaqu meu vuka vaka na ikeli. Maliwa lala. Na ka au namaka yani qai lako mai. Dua na ka au via tukuna, au qai tukuna vua na ka turaga vulavula oqo, e au na noqu bula na punctuality. O tukinia noqu boso dua na gauna na finance. Kila vinaka o koya ni au deli mai Nemasimasi i Suva. Veimataka lailai. Brother Lon tiko ga e Nausori, vei ratou sister Loya. Voleka toka ga. A se rau qai veitalanoa tale tiko ga kina tinai Ratu kei. A se, au tiko ga e 20 vakacaca, se 30 yabaki. Kila vinaka o Tukini, au travel tiko mai Nemasimasi. Au sega ni bera vakalailai dua noqu gone cakacaka. Sega ni vakavulici au e dua. Niu sa rai tiko ga kei na ivola oqo e dodonu vei au meu bula vakaivakarau. Praise the Lord. Sega ni lakova dua na kena vuli se wai na doi, sega. Sa vakabula vakaivakarautaki au ga na vosa ni Kalou. Niu sa mai rogoca, au sa dabe, au sa vakarogo, au sa katona, au sa qai cakacakataki au kina. Ia au rokova kina na Kalou. Na bula ni solesolevaki oqo, biuti koya toka e yasamu, bogi nikua tovolea me drau solesolevaki vata kei na Yalo Tabu. Vakasausautaka na Kalou ena yakavi nikua. Me tekivu sara ga vata kei na Kalou. Kua mada ni leqataki tala, kua ni leqataki talatala bilitaki, kua ni leqataki iratou na tiki ni dakuqu. O yau sara ga vata kei na Kalou ena bogi sara ga edai. Otioti ni Siga Tabu. Me qai tou vavaca ena December. Oh, something good is going to happen to me. Jesus of Nazareth is passing this way. Dua na ka levu au na nanamaka na vula o December, ni o Jisu Karisito sa takoso i mataqu ena otioti ni Siga Tabu ena vula o November. Turaga kei na marama, ena yakavi ni siga edaidai, dua na ka me vukei kedatou kina na Kalou ena yakavi oqo. Na vakasama au kauta tiko mai vei kedatou ena yakavi nikua, na mai otioti tiko ni kena siga, ena yakavi vinaka ni siga edai. Sa i koya meda bula kaukauwa ko i keda ni sa vakasinaiti keda tu na Yalo Tabu ni Kalou. E gadrevi meda vakasinaiti tu ena Yalo Tabu. Vakasinaiti tu ena siga kei na bogi. Sega ni dredre, brother Rui, sa rui dredre. Sega, sega ni dua na ka e dredre. Iko ga o vakadredretaka tiko. Ni o vakadredretaka dua na ka, iko sega ni rawa ni o via solia tiko. Ena balebale ni vakadredretaka. Sister Ini, marama yalo rawarawa. Yalo vinaka. Praise the Lord. Au dau taleti koya. Ia sa vakaotia ga mai ni tovu ni drau ni voli. Lako yani vei Jika taucoko sara ga. Wili kina na vuana. Na cava au via kaya tiko ena bogi ni siga edaidai? Iko na were ni Kalou. O yau na were ni Kalou. Iko na vale ni Kalou. Kedaru na vale ni Kalou. Da vakasavasavataka. Sega ni tukuni me laurai sara. Praise the Lord. Aleluya. Caka tiko na lotu e dua na siga levu vaqo mai Vualiku kei Tailevu. Vakavinavinaka na marama. Sa lako sara o talatala Sureti me lai dabe i cake. Me caka na vakasigalevu. Rau veituri sara yani e rua na veibuni me rau kauta cake yani na veleti wainimoli me lai gunu wainimoli o talatala. Ko sara na marama ko vakavinavinaka tiko vei lotu. Na cava au via tukuna tiko? Da lako vata voli tiko kei na Yalo Tabu. Na makubuna qo qai dreta beka na nona bele ni vinivo i muri qo. Ko na lobi ni bea ya veitaravi vakanaua qai tavocori kina buni gone qo. Nona tavutu ya qai sisei ni liu. Tasova na joke wainimoli. Qai dua na vosa vakapapiloni levu cavuta sara toka mai talatala. Qai robaka tale koya, na cava mada o dreta tiko kina na noqu vinivo? Orait, sa toka sara ga i gusuna. Kila na gauna ni yali kina na Kalou, na vosa vakapapiloni toka sara ga i betebe ni gusumu qori. Praise the Lord. Au na sega ni madualaka meu vakaraitaka. Me dou ririko na yaloda ni da raica eso me se cavuta tu ga na vosa vaya. Au sega ni vakabauta na vosa vaya. Au vakabauta na vosa ni veilaveti. Praise the Lord. So e nanuma ni sa normal tiko ya. Sega, mo qai yaco ga yani Siga Tabu qai lai, sega, sega. Sa sega tale ni father tiko qo, sa tiko ga qo talatala. Praise the Lord. Bibi ni da qai mai me da maroroya na vale ni Kalou. Na were ni Kalou tiko qori. Ni da sa mai vakabauti Karisito, vakacava o Karisito e vakabauti keda tiko ena bogi ni siga edaidai? Meu vakarau mai tinia na vakasama lekaleka oqo ena yakavi ni siga nikua, na Korinica 10:31, kerea mada ya tamana. Oqo na ka ni kana kei na gunu me na vakananumi keda ga kina ena yakavi ni siga edaidai. Matai ni Korinica, matai ni Korinica 10:31. Emeni. Koya ga, se dou kana, se dou gunu, se cava na ka dou sa kitaka, mo dou kitaka kece ga me vakarokorokotaki kina na Kalou. Praise the Lord. E? Vakarau mai qo na veivanua eda na dusi roti kina. Lako yani. Au sega ni tarovi iko mo lako. Lako yani. Kana mai raica o brother, se cava tiko, o visini yasana. Lako, qori na nomu galala. Ia nanuma na ka tukuna tiko o Paula i Korinica. Se o lako na cava, dou lai kana, se dou lai gunu, se cava na ka dou kitaka, mo dou kitaka kece ga me vakarokorokotaki kina na Kalou. Kila ni da vakarokorokotaka na Kalou, iko qai na pati, na lesu tale mai vale, o na yalomu ena duatani o koya. Praise the Lord. Ia ni o lako yani, o na vakacalakataka ka, dua na ka na lesu mai, iko na warai via moce i vale, na yalomu e buebue tu ga. Praise the Lord. Vukei keda vata na Kalou ena yakavi nikua. Au sa vakanuinui ena yakavi ni siga nidai, vakananumi ira tale o Paula. O koya ga, se dou kana, matai, se dou gunu, se cava na ka dou sa kitaka, cava na ka da na kitaka vata ena mua ni vula oqo kei na vula vou sa tu e matada. Da sa namakita tiko me na basika cake mai. Sa vakarau tasevu na vula oqo me sa cabe mai o koya. Ia me dou kitaka kece ga me vakarokorokotaki kina na Kalou. Ka kece da cakava, kune o yau, kune o rau na tou na qase ni lotu ratou toka e liu oqo, me vakarokorokotaki ga kina na Kalou, e? Hallelujah, praise the Lord. Meu na mai tinia ena yakavi ni siga edaidai, ena vakasama da veitalanoa tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Sa ka bibi sara vei keda. Lesu tale mada ga Junior ena Korinica, ena noda ulutaga ena yakavi nikua, 3:9, meu na mai sogota kina na vakasama lekaleka oqo. Ena vuku ni vula eda sa mai vakarau vakacavara oqo, ni da sa dau cakacaka vata kei koya na Kalou, dou sa were ni Kalou, dou sa vale ni Kalou. Rua na ka oqo meda nanuma, au mai kena tamata tiko meu vakadewataka yani ena yakavi nikua. Nanuma tiko iko na were ni Kalou. Maroroya na were qori me savasava, dua na gauna ena harvest-taki na were qori. Vakacava, e levu na ka ena rawa kina, se kauta tale tiko mai na lusi? E levu na ka ena invest kina, ena levu na ka ena rawata, se kauta tale tiko mai na bankrupt? Dou sa vale tale ga ni Kalou. Boroya vinaka, maroroya vinaka. Totoka qori. Praise the Lord. E? Vinaka vakalevu. Totoka. Ka kece ni cakava e totoka taucoko. Ia nanuma tiko qori na vale ni Kalou. E? Vakanuinui ena yakavi nikua, da vakarau na mai talaca na Siga Tabu oqo, ena sega tale ni lesu mai. Kedatou na kena iwiliwili tou tiko oqo, lewa ni Kalou na Yalo Tabu, keda sara ga oqo meda cabe mai ena yakavi nikua. Kei ira na vakarorogo tiko mai ya ena yakavi ni siga edaidai, sa vakanuinui me dua na ka meda marautaka ni dua tiko na co-worker ko e toka raviti keda. Praise the Lord. E dua na ka da vakavinavinakataka. O na sega ni raici koya. Koya dau vosa tiko mai vakamalua, sa i koya na Yalo Tabu ni Kalou. Noda kabasi ka noda ilakolako ka vale ni cina tiko, meda na rai tiko yani kina ena yakavi edai. Au kerea meda cuva ena masu. Haleluya. Keimami lolou tale vei kemuni Turaga. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na nomuni veivuke. Rawa ni keimami mai vakananumi wale ga ni o keimami na nomuni were. Keimami tale ga na vale ko ni dau gadreva mo ni dau gade mai kina. Me keimami na maroroya me na savasava, me yacova na gauna sa lokuci vei keimami ena yakavi oqo. Jisu na iVakabula dina e dua bau ga. Sureta na noda italatala qase ena yakavi vinaka ni siga nikua me na mai tinia na noda lotu. Sureti kemudou na matasere, dou gole cake tale ga mai ena yakavi edai. Amen. Kerei meda na tucake vata ena yakavi edai. Praise the Lord. Da vakavinavinaka tiko ena ivunau vinaka eda sa rogoca tiko ena siga edai. Na vakasama e kauta cake tiko mai vei keda na wekada, e vunau vei keda na siga edai, meda tarogi keda, e? Iko ga o tarogi iko vakavei? Na Kalou e vakabauti iko tiko. Kaya mo tarogi iko tiko kina, nomu itovo ni cakacaka, nomu itovo ni veiqaravi, nomu itovo ni bula ena veisiga. E wilika sobu na wase ni vola vata ga oqo e tukuni tiko kina na iVola Tabu. Ka tarogi tiko keda, dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou. Qai cavuta na tikina e 17, e tukuni tiko vaqo na kena rorogo na tikina e 17. Kevaka o na vakadukadukalitaka na vosa ni Kalou, na vale ni Kalou, na Kalou vakataki koya ena vakarusa na vale ya. E, tikina e 17. Koya ga vakataki koya ena vakarusa na vale ya. Se vakaevei na nomu tubu cake, se na nomu rabailevu, se na cava. Na Kalou vakataki koya ga ena ia na veivakarusai. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou, da sureti iratou tiko na mataqiriqiri. Ratou na digitaka vei keda dua na sere. Au sureti iko, gole cake mai vua na Kalou, ni o tarogi iko tiko vakataki iko. Vakavei na Kalou? Rawa ni da laveliga kece ni da tarogi tiko, vakabauta na Kalou. Da vakabauta kece na Kalou. Ia vakavei na Kalou e vakabauti iko tiko? Taro ya mo tarogi iko tiko kina. Sa cakava tiko. Kalou tukuna, qai lako mai, meda mai cakacaka vata, baleta ni o iko na vale ni Kalou, o iko tale ga na were ni Kalou. Haleluya. Lako vei keda dua na sere, au sureti iko, gole cake mai vua na Kalou. Gauna vinaka ni nomu cabeta mai na vale ni Kalou. Mai vakatosa na malumalumu. Ke o kila ni tiko na malumalumu vei iko ena siga edaidai, sega tale dua na vanua o na qai kauta kina. Kalou e vosa vei iko, e vosa vei au. Meda tarogi keda tiko. Haleluya. Eda tucake tiko ena mata ni Kalou. E vakatavuvuli tiko na Turaga o Jisu vakataki koya ena Maciu. Taroga tiko na Turaga vei ira na tamata ena vuku ni bula vakayalo ena siga edaidai. Qai cici mai vua e dua na cauravou. Tukuna o koya, Turaga vinaka, a cava meu cakava meu rawata kina na bula? Kaya vua o Jisu, na cava o kaya kina vei au niu Turaga vinaka? E dua ga e vinaka, na Kalou. Jisu vakataki koya tiko, e cavuta tiko na vakasama ya. Na vinaka e tiko ga vua na Kalou. Na vakacegu e tiko ga vua na Kalou. Na taucoko ni bula e tiko ga vua na Kalou. Keda ga, nomu itavi, noqu itavi, me daru vakamalumalumutaki kedaru. Niu cavuta na vakasama ya, sa i koya na bula ni vakatutusa. E koya na bula ni raici iko lesu, me vaka na taro e tarogi tiko vei keda, vakaevei na Kalou e vakabauti iko tiko? Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Tukuna vaqo na Turaga o Jisu Karisito vua na turaga vutuniyau. Ni sa raici o koya, tukuna vaqo na Turaga, a genuine look. Na yalodina ni loloma e raica kina o koya na cauravou ya. Qai tukuna vaqo o koya na cauravou ya, au na veika kece qo au sa cakava mai niu se gone. Ka kece kece qo. Na ivunau qo se vakayacora mai niu se gone. Hallelujah. Tukuna vaqo na Turaga, ni sa raici koya tu sa qai lomani koya na Kalou. Qai tukuna vaqo, raica, e volitaka na nomu iyau. Qai lako mai, mai qaravi au. E galu na turaga oqo, e vuki vakanadaku. E qai vakamalua o koya me sa suka. Hallelujah. Ko ni suka na yalomu ena yakavi nikua. Lesu vua na Kalou. Lesu vua na Kalou. Ko ni suka na yalomu, ni o raici iko na nomu malumalumu na vula sa oti oqo, na yabaki oqo. Raica na Kalou. Ke cavuta na Turaga e dua na vosa, tukuna vaqo o koya, na dredre vua na turaga vutuniyau me rawata na bula tawamudu. Dredre. Sega ni ka rawarawa na qaravi Kalou, da tukuni yalo tiko na marama. Bure ratou na gone ratou tu cake tiko qo. Sega ni ka rawarawa. It's impossible to serve God. E? Ya na dina ya. Jisu vata kei koya e cavuta tiko ya vei keda. Sega ni rawarawa na qaravi Kalou, e dredre. Ia na ka kece e dredre vei iko e rawarawa ga vua na Kalou. E cavuta tiko vaqo na vakasama, vakavo kevaka o vakasuka na yalomu vua na Kalou. Na gauna ga e suka kina na yalomu vua na Kalou, o rawata na bula. Sa i koya na veivutuni, ni o tu na gaunisala vakararai, raica na iqaiqai makawa, digitaka na sala mo muria. Hallelujah. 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 Ena vanua tu cake tu kina oqori, au kerei iko mo vakatutusa mada ga vua na Kalou. Hallelujah. Mai cava tiko na noda lotu ena yabaki oqo, na otioti ni bogi me da lotu kina, se na otioti ni yakavi eda na lotu vata kina. Aleluya. Vinaka vakalevu na Kalou, vinaka vakalevu. Aleluya. Au kerea mo ni vakamurimuri au mada ga e dua na masu. Turaga na noqu Kalou, au tucake ena matamuni ena yakavi nikua, niu rogoca na taro oya. Se vakavei o ni vakabauti au tiko li se sega? Au na sega ni rawa ni sauma. O kemuni ga o ni kila na noqu bula. Niu sa qai malumalumu, au sa na qai kaukauwa mai. Ni vosota noqu malumalumu ena yakavi nikua. Ni vakananumi au Turaga, meu dau vakananumi kemuni na Kalou ko ni sega vakadua ni guilecavi au. Nomuni loloma e tu raviti au. Nomuni vosa e tu raviti au. Na Yalomuni e tu raviti au. Ni vakasinaiti au ena nomuni kaukauwa, me lako tani kina na malumalumu, meu tamata yaga vei kemuni, ka tucake tale ena dua na isulu vou, ena veivakabulabulataki vou, niu sa ciqomi mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni ciqomi au. Vinaka vakalevu na nomuni vosoti au. Sa vakalesuya na vakavinavinaka, na vakarokoroko me nomuni taucoko, Jisu na noqu Turaga, na noqu iVakabula. O, haleluya. Laga tale mada vei keda dua na sere. Laga tale mada vei keda dua na sere. Tucake tiko, vakavinavinaka tiko na yalomu vua na Kalou. Sakata nei. Ia na nomuni loloma sa talei, na nomuni lewa vueti au mai na rusa ki na bula. Sa talei vei au na nomuni lewa. Sa talei. Sa talei na nomuni loloma. Sa talei na nomuni lewa. Vueti au mai na rusa ki na bula. Sa talei vei au na nomuni lewa. Nomuni loloma. Na nomuni loloma e usivita na veika kece ga. Na nomuni loloma e vuabale noqu Turaga Jisu. Sa talei na nomuni loloma. Sa talei vei au na nomuni lewa. Na nomuni loloma e usivita na veika kece ga. Na nomuni loloma e vuabale noqu Turaga Jisu. Sa talei na nomuni loloma. Sa talei vei au na nomuni lewa. Sa talei vei au na nomuni lewa. Sa talei vei au na nomuni lewa. Amen, amen. Au kerea mo taura dua na liga ni wekamu ena yakavi nikua. Veitaura liga. Raica na wekamu qori, ni na tekivu tale na lotu vata na yabaki vou. O cei na tiko e yasamu? Na veitaura liga tiko qo ena vuku ni loloma duadua ga ni Kalou. Keimami mai vakacavara tiko e dua na lotu na Kalou. Vuka vei keimami sega ni tiko rawa tale ga na yakavi nikua. Dua na ka keimami marautaka na lalawa ni yaloi keimami ena vuku ni cakacaka. Keimami sa vakabauta tiko ni kaya tiko na nomuni vosa oqo na nomuni were na Kalou. Ka keimami Turaga, O ni kacivi keimami mai ena loma ni were oqo me keimami mai cakacaka vata kei kemuni. A nomuni were, a nomuni vale tale ga na Kalou. Tara na veimatavuvale, na yalo vakadua keimami veitauriliga ena yakavi edaidai. Noqu masu me ra maroroi, me ra viribaiti ena veiyakavi ni veisiga tabu, keimami na sega kina ni curuma mai na loma ni vale oqo. Keimami na tiko yawa ka tiko beka ga ena neimami loma ni vale, ni vakavolekataki kemuni vei keimami. Me rawa ni tubu tiko ga na Kalou na yalo ni veivakabauti. Keimami vakabauti kemuni, o kemuni tale ga o ni na vakabauti keimami. Maroroya na neimami sasaga ni veiqaravi vata kei kemuni. Ena dela ni neimami sasaga tu na neimami kerekere na Kalou. Tu na veika keimami biuta ena matamuni mo ni vukei keimami kina. Me keimami dau vakananumi me salavata neimami kerekere vata na veika ko ni gadreva vei keimami na Kalou. Kevaka sa were ni Kalou ni nanamaki Turaga, me na tamusuki na were oqo. Kevaka sa vale ni Kalou ni vakarautaka tale ga na Kalou mo ni samakita na loma ni vale oqo. Ena gauna ni tauvimate, ena gauna ni leqa, ena gauna ni tavariri, ena gauna ni veilecaki, ni curuma mai na loma ni vale oqo Turaga. Me rawa ni keimami tiko dei ena matamuni na neimami Kalou. Oqo na nomuni were o ni a dau sikova ni mudre tu na cagi ena veisiga. O ni lakova mai Turaga mo ni raica neimami bula vakadua sara me keimami tiko ga ena nomuni loma ni bai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni dau samakiti keimami ka liutaki keimami. Vukei keimami me keimami rai tiko vei kemuni ena veisiga. Sega wale ga ena veisiga tabu, ena veisiga me keimami tacake vei kemuni. Nomuni vosa me kakua ni yali ki na loma i keimami. Baleta oqo ga Turaga ena vakasavasavataki keimami ena veisiga. Vukea na neimami malumalumu taucoko me yaco me keimami kaukauwa kina ka dau qaravi kemuni na neimami Kalou. Keimami cuva ena yakavi nikua. Au vakavinavinakataki iratou na matasere kei na dau digitaki na sere me keimami laga ka vakacaucautaki kemuni. Vinaka vakalevu na yalo ni veiqaravi kei na yalo ni nuinui vei kemuni. Rawa ni keimami rogo sere tiko kina ena veisiga tabu ni keimami veiqaravi vei kemuni. Vinaka vakalevu na veimatavuvale taucoko sara keimami gole mai ena yakavi edaidai. Noqu masu me tarai ka maroroi ka sotavi na veimatavuvale ena dina kei na rarama ni nomuni vosa ko ni sa yalayala kina ni ko ni na veivakalougatataki ki na bula vakadua. Vinaka vakalevu na isoqosoqo lotu. Vinaka vakalevu ira era vakaitavi mai na matabose ni tuirara, na vei department leaders taucoko na Kalou. Kei ira vakadua era cakava tu eso na cakacaka keimami sega ni raica. O ni sa raici ira tiko na Kalou. Vakalougatataki keimami vata ena yakavi nikua kei na veisiga kece ga e vo ena neimami bula. Vukei keimami me kakua ni keimami dau sorosoro rawarawa ena vuku ni veika o ni solia vei keimami. Keimami vakaraici kemuni ko ni tekivuna ko ni na tinia tale ga na ilakolako oqo. Keimami sa cuva ena yakavi nikua. Keimami vakalesuya tiko na vakavinavinaka, na vakarokoroko me na dau dokai ka vosa vinakataki na yacamuni Jisu, na neimami Turaga sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Vakalougatataki kemuni na Turaga. Emeni. Au vakila na nomuni loloma, na cila ni vula, na kalokalo ni serautu, na mudre ni cagi, na wai ni gunu meu gunuva. Sa taqalei vei au na nomuni lewa. Nomuni loloma. Jisu, sa taqalei na nomuni loloma. Sa taqalei vei au na nomuni lewa. Sa taqalei vei au na nomuni lewa. Sa taqalei vei au na nomuni lewa. Your past will be washed by